Agent AI. Hasło, które ostatnio pojawia się wszędzie. Tylko pytanie brzmi, czy to coś więcej niż kolejny buzzword i czy faktycznie może pomóc testerowi w codziennej pracy? Cześć, ja nazywam się Piotr Dubiela, a to jest kanał Tu jest Bug. W tym odcinku pokażę Ci, czym naprawdę jest agent AI i jak samodzielnie utworzyć takiego agenta w N8N, korzystając z darmowych narzędzi. Zrobimy to na realnym przykładzie codziennej pracy. Zamiast przeklikiwać się przez raporty, logi, wystarczy, że zapytamy agenta: hej, jak dzisiejsze testy? Zobaczysz też, jak obsłużyć negatywne scenariusze oraz jak nie przepalić budżetu na modele językowe. Na końcu bonusowo pokażę, jak takiego agenta łatwo podpiąć pod GitHub Actions, żeby sam zaciągał wyniki testów z CI-a. Jeśli chcesz zobaczyć agenta, który faktycznie wnosi wartość, a nie tylko ładnie brzmi, to zaczynajmy. Zanim przejdziemy do N8N, chciałbym na chwilę zatrzymać się przy samym pojęciu agenta AI. W tej części materiału dowiesz się, czym jest agent AI, jak działa, czym różnią się od zwykłego LLM-a oraz dlaczego rozróżnienie ma znaczenie w automatyzacjach. Zacznijmy więc od podstaw. Czym w ogóle jest LLM? LLM, czyli Large Language Model, to model językowy, który przetwarza tekst, rozumie kontekst i generuje tekst na wyjściu. W praktyce oznacza to, że komunikujemy się z nim w bardzo prostym schemacie. Wysyłamy zapytanie, czyli tzw. prompt, i dostajemy odpowiedź. LLM świetnie sobie radzi z analizą i generowaniem dużych ilości tekstu. Może streszczać, tłumaczyć, wyjaśniać i odpowiadać na pytania. Natomiast ma też swoje ograniczenia. Nie jest w stanie samodzielnie wykonać żadnych akcji. Nie odczyta maila, nie wyśle wiadomości na Slacku, nie zapisze nic do bazy danych. Nie działa też zadaniowo. To wciąż jest tylko rozmowa. Możesz dostać poradę albo sugestię, ale żeby uzyskać realną korzyść, to ty musisz tę poradę zamienić w działanie. W samym LLM możemy natomiast ustawić kontekst. Możemy mu powiedzieć, kim ma być i w jakim stylu odpowiadać. Na przykład, udawaj przedszkolankę, a ja będę 5-letnim dzieckiem. Dzięki temu odpowiedzi będą prostsze, dopasowane do odbiorcy i pozbawione trudnych pojęć. Ale to nadal jest tylko LLM. No dobrze, skoro wiemy już, czym jest LLM, to czym w takim razie jest agent AI? Agent AI to taki LLM osadzony w procesie. Ma konkretny cel do osiągnięcia i dąży do niego, wykonując sekwencję zadań. W trakcie swojego działania potrafi podejmować decyzje. To nie jest po prostu taki lepszy prompt. To zupełnie inny sposób użycia tego samego modelu językowego. Co agent ma ponad takiego zwykłego LLM-a? Przede wszystkim potrafi reagować. Na przykład na podstawie wyników testów może zarekomendować, czy iść na produkcję, czy jednak się wstrzymać i coś sprawdzić. Jest w stanie wykonać zdefiniowane akcje. Może samodzielnie uruchomić build, wysłać powiadomienie albo zapisać dane. Korzysta też z narzędzi, takich jak baza danych czy API. Dlatego agentowi jest znacznie bliżej do pomocnika lub pracownika niż do takiego czatu doradczego. W kontekście N8N możemy wyróżnić 3 rodzaje narzędzi, z których agent może korzystać. Po pierwsze są to workflowy, czyli własne narzędzia, które sami budujemy z logiki i warunków. Po drugie są to gotowe integracje, np. z Jirą, ze Slackiem, GitHubem czy bazą danych, gdzie agent może wykonywać konkretne akcje. Trzecią grupą są narzędzia dedykowane, takie jak kalkulator, przeglądarka, parser JSON czy też Google Search API. Jak to wszystko się ze sobą łączy? Czyli każdy taki agent działa na jakimś LLM-ie i korzysta z jego zdolności językowych. Różnica polega na tym, że agent pracuje w konkretnym kontekście, ma dostęp do narzędzi i jest ukierunkowany na wykonywanie zadania. I tu dochodzimy do ważnego tematu – tokenów. Tekst, który wysyłamy do agenta, czyli do LLM-a, oraz tekst, który LLM generuje w odpowiedzi, jest dzielony na tokeny, a za tokeny trzeba płacić. Co ważne, płacimy zarówno za tokeny na wejściu, jak i za tokeny na wyjściu. Dlaczego to ma szczególne znaczenie w przypadku agentów? Agenci bardzo często przetwarzają duże ilości danych. Są to JSOny, logi, wyniki testów. To wszystko szybko zużywa tokeny i generuje koszty. Dodatkowo każdy model językowy ma tak zwane okno kontekstowe. Jest to maksymalna liczba tokenów, które model jest w stanie przetworzyć jednocześnie.
Jeśli wyślemy zbyt dużo danych, a okno kontekstowe będzie za małe, to agent po prostu nie będzie w stanie wykonać zadania. Spójrzmy teraz krótko na popularne modele. W przypadku OpenAI mamy na przykład model GPT-3,5 Turbo. To najtańszy model z najmniejszym oknem kontekstowym, około 16 000 tokenów. Jego zaletą natomiast jest szybkość i niska cena, więc dobrze sprawdza się w prostych automatyzacjach. Jeśli potrzebujemy analizy większej ilości tekstu i podejmowania decyzji, dużo lepszym wyborem jest ChatGPT 4o Mini. Różnica w koszcie nie jest duża, a możliwości są znacznie większe. Dlatego to właśnie ten model najczęściej sprawdzi się w agentach. Z kolei model GPT-5.2 ma największe okno kontekstowe, ale jest też bardzo drogi. W praktyce będziemy sięgać po niego raczej sporadycznie. Jeśli chodzi o modele Gemini, mamy dwie główne opcje. Gemini Fast sprawdzi się przy szybkich reakcjach i prostych podsumowaniach. Natomiast Gemini Pro lepiej radzi sobie z analizą dużych ilości danych i bardziej złożonymi decyzjami. Jak więc dobrać model do agenta? Najlepsza zasada jest prosta. Zaczynaj od najtańszego modelu, który spełnia Twoje potrzeby. Jeżeli okaże się, że nie radzi sobie z ilością danych albo jakością odpowiedzi, dopiero wtedy warto sięgnąć po droższy model i zwiększyć budżet. W większości przypadków te tańsze modele są w zupełności wystarczające. No dobrze, skoro wiemy już, czym jest agent AI, jak działa, jakie są koszty, czas przejść do praktyki. Za chwilę zbudujemy takiego agenta AI w N8N krok po kroku. Na początku przygotujemy narzędzie dla agenta, modyfikując workflow z poprzedniego materiału. Zrobimy to od zera, bez potrzeby integracji z GitHubem. Następnie utworzymy i omówimy samego agenta AI. Pokażę Ci, gdzie definiuje się jego system prompt, czyli ogólne zachowanie. Potem podepniemy przygotowane narzędzie do agenta i pokażemy mu, jak z niego korzystać. Na koniec, jak przystało na testerów, przetestujemy całość w praktyce i sprawdzimy, czy agent faktycznie działa. To zaczynajmy. Tak jak wspomniałem, rozpoczniemy od przygotowania narzędzia dla agenta AI i w tym celu uruchamiam N8N, czyli u Ciebie wpisujesz WSL, jeżeli korzystasz z Windowsa. W moim wypadku będzie to Kolima. W kolejnym kroku wpisujemy docker start N8N i jesteśmy na interfejsie N8N. I teraz tak, zaczniemy od przygotowania tego narzędzia, czyli wchodzę tutaj w zakładkę Personal, otwieram katalog Tutorial YouTube i w tym miejscu dodaję nowy katalog o nazwie AI Agent. Jak widzisz, katalog na początku jest pusty i teraz to, co będę chciał zrobić, to będę chciał skorzystać z tego workflow, które utworzyłem w ramach poprzedniego materiału i je nieco przerobić, tak żeby te dane były na sztywno wpisane, czyli bardziej takie demonstracyjne, tak abyś nie musiał konfigurować samodzielnie tego połączenia z GitHubem i przechodzić przez cały poprzedni materiał. Więc przechodzę na stronę swojego bloga i na samym dole strony tutaj klikam tą ikonę GitHub. I teraz pobierzemy workflow z poprzedniego wideo. Nie wiem, kiedy oglądasz ten film. Jeżeli oglądasz go na początku 2026, to śmiało możesz zostać na branchu main. Gdybyś jednak oglądał go nieco później, to polecam przejść na branch TJB27, a następnie tutaj do katalogu N8N Workflows Tutorial YouTube. Następnie klikamy na ten plik Get GitHub Test Results JSON i wybieram ten przycisk tutaj, czyli pobierz czysty plik. Czyli to, co tutaj widzisz, to jest wyeksportowany workflow z poprzedniego wideo. I teraz pokażę Ci, jak bardzo łatwo możesz zaimportować taki workflow do swojego N8N. Czyli wracam teraz do N8N, klikam Create Workflow. Tutaj nie muszę nic klikać, nie muszę zmieniać nazwy. Jedyne co robię, to wybieram ten trzykropek i wybieram opcję Import from File. Zaznaczam następnie ten plik, który pobrałem i klikam przycisk Otwórz. Jak widzisz, w tym momencie automatycznie zaktualizowała się nazwa tego workflow i wystarczy, że kliknę Save. I tak jak wspominałem, aby ten workflow u Ciebie zadziałał, potrzebowałbyś przerobić materiał z poprzedniego wideo. Nie chcę Cię do tego przymuszać, w związku z tym uprościmy nieco ten workflow w ten sposób, że będzie on pobierał dane na sztywno wrzucone do repozytorium, zamiast pobierać artefakty z rzeczywistego wykonania testów. I już pokazuję, jak możemy ten workflow uprościć. Zacznę od usunięcia zbędnych węzłów. Tak, czyli tutaj mamy węzeł pobierz workflow runy, podziel je, przefiltruj, pobierz najnowszy workflow run. To wszystko jest zbędne. Tak, czyli zaznaczam wszystkie te węzły od get a workflow do get artifacts i klikam przycisk delete.
Tak, ta linia teraz jest taka pusta, więc trochę przesuniemy tą strzałkę. Ok, nasz workflow już nieco wygląda lepiej. Kliknę przycisk Save. Jeżeli pracujesz na najnowszym N8N wersji 2X, to masz automatyczne zapisywanie po każdej akcji. Natomiast jeżeli tak jak ja wciąż jeszcze siedzisz na tej starszej wersji z 1 z przodu, no to trzeba klikać ten przycisk Save. Ok, teraz w tym wypadku już nie będziemy pobierać archiwum pliku, tylko pobierzemy konkretny wynik testów. Więc klikam ten Download Zip Archive, zmieniam go na Download Test Results. Następnie usuwam tutaj ten header z autoryzacją, bo nie będzie to już potrzebne. Te pliki, które pobierzemy, są publicznie dostępne na moim repozytorium, które ponownie też jest publiczne, więc odznaczam ten Send Headers. Zmieniam nazwę pliku, który będziemy pobierać z data na testng-results, czyli to wciąż będzie response file, ale tym razem będzie to nie data, a testng results. Wracam na chwilę tutaj z powrotem do repozytorium. Przechodzę katalog do góry, czyli do tutorial YouTube i tutaj widzisz jest taki specjalny, dedykowany katalog z zamokowanymi wynikami testów. Czyli klikam teraz na Demo Results i tutaj mamy już gotowe, przykładowe wyniki testów. Część z nich ma jakieś błędy, część z nich nie ma błędów. Jak na przykład tutaj mamy z 28, że są 3 błędy. Natomiast 27 egzekucja mamy 0 błędów i 12 testów przeszło. I teraz przejdziemy na przykład do tego pliku z 27 stycznia. Klikam gdziekolwiek prawym przyciskiem myszy i wybieram Zbadaj. Następnie przechodzę do zakładki Sieć i teraz będziemy chcieli przechwycić request, jaki jest wysyłany w momencie pobrania tego pliku. Czyli klikam tutaj Download Raw File. Interesuje mnie ten tutaj z 200. Kopiuję ten cały request URL. Wracam teraz do N8N, usuwam ten URL, który był wcześniej, robię Ctrl-V i klikam przycisk Execute Step. Jak widzisz, w tym momencie udało się pobrać tutaj plik testng results, w tym wypadku tutaj widzimy txt. Ok, czyli w tym momencie mamy już jakieś wyniki testów, więc zamykam to okno. I teraz tak, w kolejnym kroku mielibyśmy tutaj dekompresję. Ta dekompresja już nie jest potrzebna, tak samo jak szukanie pliku testng w archiwum, czyli oba te węzły usuwam. Zostaje nam jeszcze prostszy workflow, mamy już tylko 5 elementów. W kolejnym kroku będziemy chcieli z testng results wyciągnąć plik XML, więc klikam przycisk Execute Step. Tutaj widzimy, że udaje się tego XML-a wyciągnąć. Następnie ten XML zostanie zamieniony na JSON, a w kolejnym kroku zostanie to podsumowane. Tak czy jak widzisz, cały ten workflow już w tym momencie działa. Ok, i w tym momencie ten workflow działa fajnie. Trzeba kliknąć Execute Workflow i dostajemy fajne wyniki. Natomiast agent nie będzie klikał tego przycisku Execute Workflow. Co to znaczy? Że musimy dostosować ten workflow do wykonywania go przez agenta. W związku z tym tutaj usuniemy ten przycisk kliknięcia i dodamy specjalny trigger dla tego workflowu o nazwie When Executed by Another Workflow. Więc generalnie w N8N workflowy mogą się wzajemnie wywoływać, dzięki czemu każdy workflow może pełnić jedną konkretną rolę, wykonywać konkretne zadanie i w razie czego wywoływać inny workflow, który również będzie autonomiczny. Dzięki temu łatwiej jest to wszystko utrzymywać, bo w razie błędu, aktualizacji, zmiany robimy tylko w jednym małym przepływie, a nie w jakimś wielkim monolicie. Każdy taki workflow może być triggerowany z dowolnym zestawem danych. Tak możemy tutaj wybrać na przykład Accept All Data i dowolne dane będą zaakceptowane przez ten workflow. Możemy natomiast też sprecyzować, jakich danych oczekujemy na wejściu do tego workflow. I w tym wypadku chcemy, aby agent określił, z jakiego dnia chce dostać wyniki testów. Bo tak jak tutaj miałeś okazję zobaczyć, przygotowałem wyniki dla 3 dni. Tak, czyli mamy 27 stycznia, 28 stycznia i 29 stycznia. Dlatego tutaj dodam specjalne pole tutaj w Workflow Input Schema o nazwie Date, czyli to będzie ta data, dla której chcemy pobrać wyniki testów. I teraz jak kliknę Execute Step, to tutaj dostaniemy na wejściu Date jako null. I teraz jeżeli chcemy sobie przećwiczyć, przetestować taki workflow, to możemy samodzielnie zamokować te dane, które padną do tego workflow, klikając tą ikonę ołówka. Tak następnie tutaj w tym polu Date możemy wpisać 2026 01 27. Klikam przycisk Save i teraz jak widzisz, ten trigger się odpiął od reszty workflow, więc wystarczy, że przeciągniemy ten plus strzałką, tak widzisz tą strzałkę mogę sobie przeciągać w dowolne miejsce, przeciągniemy ją oczywiście do tego pierwszego elementu
download test result. Tutaj trochę ściaśnie dla czytelności. I teraz chcielibyśmy, aby ten pobrany plik zależał od tego parametru wejściowego. Więc to, co robię, to odpalam cały ten workflow. Teraz wchodzę do węzła download test results i tutaj, gdzie mamy ten wielki URL, wybieram expression. Następnie wybieram, tu jest taka fajna ikonka pomniejszona wyskakującego okna. Jeżeli ją nacisnę, to dostanę w większym oknie możliwość edycji tego pola, co w wielu przypadkach jest bardzo przydatne. I teraz usuwam na sztywno wpisaną tą datę 2026-01-27 i zamiast tego przeciągam tutaj ten date z węzła when executed by another workflow. Zamykam, klikam jeszcze raz execute step. Jeżeli wszystko poszło dobrze, to tutaj dostajemy w tym momencie testng results, oczywiście z tego 27 stycznia. No dobrze, ale większość ze słuchaczy tutaj jest testerami, więc pewnie pierwsze, o czym pomyśleliście, to a co jeśli wpiszemy datę do pliku, który tutaj nie istnieje? Tak, czyli powinniśmy oczywiście obsłużyć negatywny scenariusz. Więc co robię? Klikam tutaj na when executed by another workflow, klikam ponownie ołówek, wpisuję datę 25. Klikam przycisk save, wracam do mojego workflow i wybieram przycisk execute workflow. Coś stało? No oczywiście jest problem z pobraniem pliku, który nie istnieje. Otwieram, tutaj widzimy, pojawił się typowy błąd 404, czyli nie znaleziono zasobu. I co możemy zrobić w takiej sytuacji? Otóż N8N umożliwia kontynuację workflow w sytuacji, kiedy pojawia się błąd. Aby z tego skorzystać, wybieram opcję tutaj Settings obok parametrów. Następnie przechodzę do zakładki On Error i teraz zamiast Stop Workflow wybierzemy Continue Using Error Output. Tak, czyli dzięki temu powstanie nowe wyjście z tego samego węzła. Czyli cofam się teraz do kanwy. Tak, i teraz mamy dwie sytuacje. Albo ten plik się uda pobrać, tak, czyli mamy success i leci tak jak wcześniej, albo się nie uda. Tak, i wtedy mamy ten błąd. I teraz, żeby ten agent zrozumiał, co jest nie tak, skąd ten błąd, to klikamy sobie przycisk plus, dodajemy węzeł code in JavaScript, usuwamy wszystko, co tutaj jest. Możemy na chwilę jeszcze raz ponownie uruchomić cały ten build. Wchodzimy z powrotem do code in JavaScript, pobierzemy sobie tą datę z download test results, czyli wpisuję const date, to się równa ten date tutaj, stawiam średnik na końcu, no i zwrócimy return data, czyli informacje i tutaj wpiszemy no test results found on date plus tą zmienną datę. Klikam przycisk execute step, zabrakło spacji, jeszcze raz. W tym momencie nasz agent dostanie informację, że nie ma wyników testów dla tego dnia i będzie mógł nas o tym oczywiście poinformować w trakcie rozmowy. Klikam back to canvas, klikam przycisk save. W tym momencie, jeżeli masz tą wersję 2xx, to tutaj kliknij proszę przycisk publish, żeby opublikować ten workflow, żebyś mógł z niego korzystać w kolejnym kroku. Tak, i w tym momencie już jesteśmy gotowi, aby zacząć budowę agenta AI. Ok, czyli wracam z powrotem do katalogu AI Agent, dodaję nowy workflow, nazwę go jako Simple Test Results Agent, następnie klikam plus, wybieram tutaj w wyszukiwarce opcję AI Agent, zamykam ten canvas, zapisuję i teraz, tak jak wspominałem Ci na wstępie, aby korzystać z agenta AI, to oczywiście potrzebujemy pod spodem zainstalować jakiegoś LLM-a. Oczywiście możesz tutaj skorzystać z dowolnego LLM-a, do którego masz dostęp. Tak, to może być ChatGPT, to może być Gemini, to może być jakiś polski bielik, to może być Olama, którą masz lokalnie na komputerze. To wszystko zależy od Ciebie. W tym przypadku skorzystamy tutaj z darmowego LLM-a od Google'a, czyli Google Gemini. Pokażę Ci teraz, jak krok po kroku skorzystać z tego LLM-a i wygenerować sobie token, który będziesz mógł tutaj podać do agenta. Ok, więc przechodzę teraz na stronę AI Studio Google.com Welcome, klikam Get Started, potrzebuję się zalogować. Ok, po zalogowaniu tutaj w lewym dolnym rogu przechodzę do Get API Key, klikam Create API Key, wpisuję nazwę klucza, na przykład N8N. Wybieram Create a New Project, na przykład Gemini Project. I pozostaje już tylko kliknąć na Create Key. Tutaj mamy przycisk do skopiowania klucza API, więc kopiuję ten klucz, wracam do workflowu i teraz wybieram przycisk plus na wysokości Chat Model, wyszukuję tutaj Google Gemini Chat Model, następnie muszę podać credentiale, tak, czyli widzisz tutaj jest Credential to Connect With, wybieram plus
Create New Credential i wklejam tutaj ten klucz API. Klikam przycisk Save. Jak widzisz, connection tested successfully. Wszystko poszło OK. Klikam przycisk X. Back to Canvas. Możemy trochę przesunąć ten chat model dla czytelności. Klikam przycisk Save. Dobrze, teraz zobaczmy, czy to działa, czyli teraz wcześniej jak mieliśmy workflow, który coś robił, czyli przechodził ten przepływ z lewej do prawej, to mieliśmy przycisk Execute Workflow. W sytuacji, kiedy na wejściu jest AI Agent, mamy opcję Open Chat, czyli klikam tą opcję i wpisuję tutaj cześć. Tak, jeżeli wszystko poszło dobrze, powinniśmy dostać informację cześć, jak mogę pomóc. Tutaj jeszcze na chwilę wrócę do samego Google Gemini Chat. Jak widzisz, mamy tutaj dwie opcje. Mamy Google Gemini Flash, a mamy też Google Gemini Pro. Tak, to o czym wspominałem. Jest oczywiście też więcej takich tutaj modeli, których nie poruszyłem. Generalnie najczęściej będziemy korzystać albo z opcji Flash, albo z opcji Pro. Na ten moment polecam Ci użycie Flash ze względu na ograniczone użycie przy darmowym budżecie. Ok, teraz chciałbym, żebyś zwrócił uwagę na to, że taki agent na początku, którego utworzymy, nie ma pamięci. Co to oznacza? Jak na przykład wpiszę jestem Piotrek, to on w tym momencie odpisze witaj Piotrku, miło Cię poznać. A jak się zapytam, jak mam na imię, to widzimy informację, że jako sztuczna inteligencja oczywiście on nie ma dostępu do moich danych osobowych, bla bla bla. Czyli generalnie nie pamięta ani jednego zdania, które z nim wymieniliśmy. Więc w tym momencie możemy mu dodać taką bardzo prostą pamięć, czyli tutaj widzisz jest zakładka Memory, klikam przycisk plus i wybieram Simple Memory. Domyślna wartość tego okna kontekstowego dla agenta to jest 5. Oczywiście możemy tu dać 50, 500 i tak dalej. Natomiast miej świadomość, że jeżeli okno kontekstowe jest 5, to znaczy, że będziemy wysyłać każdorazowo 5 ostatnich wiadomości na wejściu i wyjściu, czyli to zwielokrotnia nasze zużycie tokenów, tak? Czyli jeżeli byśmy mieli tutaj na przykład 50 i byśmy oczywiście odbyli tyle tych rozmów, czyli 50 razy się coś zapytali, dostali odpowiedź, no to koszt kolejnego zapytania będzie 50 razy droższy niż pierwszego zapytania. Oczywiście tą pamięć można optymalizować, natomiast jest to już trochę bardziej zaawansowany temat, zdecydowanie nie na dzisiejsze wideo. Więc na razie ustawmy tutaj okno kontekstowe jako 5 i zobaczmy, czy to działa. Klikam przycisk Save. Tutaj jest taki specjalny przycisk do wyczyszczenia sesji czatu i możemy zacząć od nowa. Czyli napisałem cześć, mam na imię Piotrek, dostałem informację cześć Piotrek, miło Cię poznać. I teraz zapytam się, jak ja mam na imię. I on już wie, że ja nazywam się Piotrek, no bo on dostaje, w tym momencie on dostaje całą tą konwersację, w której padło moje imię, on je potwierdził, więc on doskonale wie, jak ja się nazywam. Ok, żeby ten agent tutaj nabrał rozmachu, no to oczywiście musimy podpiąć do niego te narzędzie, które wcześniej przygotowaliśmy. Czyli teraz w tej zakładce Tool klikam na przycisk plus i jako narzędzie wybieram Call N8N Workflow Tool. Następnie tutaj w Workflow powinniśmy móc znaleźć tą opcję Workflow, który zdefiniowaliśmy. Natomiast to, co widzę, to widzę, że zapomniałem zmienić nazwy tego Workflow, więc wracam teraz z powrotem tutaj do AI agenta katalogu i tutaj w Get GitHub Test Results zmieniam nazwę tego workflowu na Get Demo Test Results, tak? Czyli chcemy te demonstracyjne wyniki testów. Wracam teraz do AI agenta, przechodzę do tego narzędzia Call N8N Workflow Tool i z listy workflow wybieram Get Demo Test Results. I tak jak widzisz, od razu pojawia się parametr date, który jest daną na wejściu do tego workflow. I tutaj jest taki magiczny przycisk Let the model define this parameter, czyli w tym momencie to chat, czyli ten nasz agent AI sam zdefiniuje, jaki parametr tutaj wpisać. Klikam przycisk Save. Pozostaje jeszcze nadać jakąś sensowną nazwę temu narzędziu. Na przykład Get Test Results. Klikam przycisk Save. Ostatnio w poprzednim wideo pokazywałem Tobie, jak działa Vibe Coding, czyli generowanie kodu, a dzisiaj będzie Vibe Prompting, czyli spróbujemy nadać agentowi osobowość i zasady działania, korzystając z czatu GPT. Przechodzę teraz do czatu GPT, no i opisuję mu sytuację, czyli napisz mi system prompt dla agenta N8N, który będzie zajmował się analizą wyników testów automatycznych. Jako rozmówca chciałbym go poprosić o podsumowanie wyników, na przykład wczoraj, dzisiaj albo z konkretnego dnia, na przykład 28 stycznia. Agent będzie miał dostęp do jednego narzędzia Get Test Results, które na wejściu przyjmuje parametr date.
z datą w formacie tutaj rok, miesiąc, dzień. A samo narzędzie może zwrócić wynik w postaci JSON-a z podsumowaniem testów oraz poszczególnymi wynikami lub informację, że w danym dniu nie było wykonywanych żadnych testów. Zadaniem agenta jest udzielenie informacji o wynikach testu dla zadanego dnia lub przekazanie, że w danym dniu nie było żadnych wyników. I teraz warto tutaj doprecyzować, jak takie wyniki mogą wyglądać, więc wrócę jeszcze tutaj do folderu AI Agent, przejdę do Get Demo Test Results. Tutaj będę musiał zmienić z powrotem na jakąś datę, która ma sens, na przykład 27 stycznia. Uruchamiam cały ten workflow, kopiuję ten JSON tutaj wynikowy z ostatniego węzła Generate Summary. I tutaj poniżej wysyłam mu tutaj, jak wyglądają właśnie takie przykładowe wyniki na wyjściu narzędzia. Ok, on tutaj już przygotował nam jakiś prompt, tak? Czyli jesteś tam analitykiem wyników testów. Twoją pracą jest udzielanie odpowiedzi o wyniki testów dla konkretnego dnia. Tutaj mamy napisane, że dzisiaj to jest na przykład 4 luty, wczoraj to 3 luty. Natomiast takiego agenta AI możemy osadzić w dowolnym czasie. Więc chcemy, żeby ten agent działał tutaj w konkretnym dniu, tak żeby te wyniki miały sens, tak? Czyli chcemy go na przykład poprosić o wyniki z wczoraj, a nie tam z jakiegoś odległego 27 stycznia. Napiszemy, że doda informację, że dzisiejszy dzień to 29 stycznia. Ok, czyli teraz kopiuję wszystko to, co on tutaj przygotował. Wracam do Simple Test Results Agent. Otwieram teraz cały ten węzeł AI Agent i teraz tutaj w dodatkowych opcjach mamy możliwość ustawienia System Message, tak? Czyli to jest taka wiadomość systemowa, która mówi mu, jak on ma się zachowywać i co jest właściwie jego rolą. Czyli klikam na System Message, usuwam ten Helpful Assistant i wklejam tutaj zawartość z czata GPT. Klikam przycisk Save. No i w tym momencie możemy spróbować zapytać się o wyniki z dzisiaj. Jak widzimy, że skorzystał z narzędzia Get Test Results i tutaj mamy informację o wynikach testów, tak? Czyli przeszło 9, nie przeszło 3, łącznie testów 12. Tutaj mamy informację, co poszło nie tak. Możemy spróbować zapytać się na przykład o wczoraj. Napisał, co poszło nie tak, tak jak dzisiaj w klasach oraz wystąpiły błędy, tak? Czyli tutaj mamy sytuację, w której to są dokładnie te same błędy dzień po dniu, tak? Czyli mamy wczorajsze wyniki są identyczne z dzisiejszymi, liczba testów zaliczonych, niezaliczonych jest taka sama, a także powtarzają się te same błędy. I teraz jeśli nie podoba nam się generowany tekst, tak? Czyli na przykład tutaj stwierdzamy, że jest zbyt robotyczny, możemy znowu zmodyfikować system prompt, aby te wyniki były bardziej ludzkie. I teraz moja ogólna porada na przyszłość. Zanim zmodyfikujesz prompt, a stwierdzasz, że twój obecny prompt działa jako tako, ale działa, to warto jest sobie skopiować ten istniejący prompt i na przykład umieścić go w notatniku, tak żebyś mógł po prostu zawsze do tego wrócić. Natomiast z pretensjami o prompt możemy spokojnie zwrócić się do czata GPT i tutaj poprosić go o ulepszenie tej komunikacji z agentem. Tak, czyli mogę napisać, wolałbym luźniejszy językowo styl, i chciałbym, żeby jednak dostawać podsumowanie, a nie przeklejony błąd. To znaczy, załóżmy, że są jakieś błędy, to powinny zostać podsumowane i najpierw wjeżdża podsumowanie, ile testów przeszło, a ile nie, a potem szybkie omówienie, co się działo, że testy nie przeszły i na koniec szczegółowa rozpiska, tak jak wcześniej. Ok, kopiuję, aktualizuję system prompt. Klikam przycisk Save, otwieram czat, czyszczę historię i jeszcze raz lecimy z tymi samymi pytaniami. Tak i teraz mamy trochę lepiej to rozpisane, tak, czyli co się wydarzyło. Większość błędów dotyczy nieautoryzowanych odpowiedzi oraz niezgodności typu zawartości. Mamy szczegóły techniczne, no wygląda to ciut lepiej. Możemy spróbować się go zapytać, czy to są nowe błędy. Tak i w tym momencie on powinien zobaczyć dzień wcześniej, co było i nam powiedzieć. Napisał nie, to nie są nowe błędy, analizując wyniki, te same błędy, które wystąpiły dzisiaj, 29 stycznia, pojawiły się również wczoraj, 28 stycznia, zarówno pod względem testów, które nie przeszły, jak i komunikatów o błędach. A spróbujmy się go zapytać w oparciu o dni tygodnia, czyli on myśli, że jest 29 stycznia, to spróbujmy się zapytać o wyniki z wtorku, tak, bo już nam powiedział o wynikach z dzisiaj, z wczoraj i zapytajmy się o wyniki z wtorku.
Podsumowanie. Przeszło 12, nie przeszło 0. Szczegóły techniczne. No, brakuje trochę takiej ludzkiej komunikacji, a to oczywiście jest wszystko do udoskonalenia przez komunikację właśnie z czatem GPT czy innym modelem językowym i wypracowania odpowiedniego promptu. Tak, czyli to nie jest tak, że raz przygotujesz ten prompt i on będzie zawsze działał. Za jakiś czas przestanie ci odpowiadać, dopatrzysz jakiejś luki i warto wtedy przysiąść ponownie i zacząć męczyć tego czata czy inny LLM o lepszy prompt. Też dla Ciebie taka informacja, że oczywiście gdybyśmy mieli na przykład więcej tych testów, przechowywali je w jakiejś bazie danych, wyniki tych testów, to łatwiej byłoby nam uzyskać informację na przykład kiedy pierwszy raz ten test sfailował. Natomiast to już wykracza poza materiał dzisiejszego wideo, nie chcę Cię obarczać zbyt dużą dawką wiedzy na jeden raz. Dobrze, i teraz na koniec bonus dla osób, które przerobiły poprzedni materiał. Próbujemy do tego agenta podpiąć rzeczywiste dane. Czyli wracam tutaj do agenta AI, katalogu AI Agent, tworzę nowy workflow, ponownie wybieram Import from File, importuję ten sam workflow, który importowaliśmy już wcześniej w trakcie tego wideo, zapisuję go, dodaję tutaj przedrostek sub, nie od subskrypcji, tylko sub jako sub workflow, tak żeby można było odróżnić go od tego poprzedniego workflowu z poprzedniego wideo. I teraz czas na pracę własną, to znaczy spróbuj teraz samodzielnie dostosować ten workflow w ten sposób, aby był uruchamiany when executed by another workflow z parametrem daty, no i powinien zwracać błąd w momencie, kiedy nie ma wyniku. Pamiętaj, aby użyć przesłanej daty do odfiltrowania właściwych testów. Gotowy? Zapauzuj wideo, spróbuj samodzielnie to zrobić, następnie odpauzuj i za parę sekund pokażę Ci rozwiązanie. Ok, czas na rozwiązanie, czyli usuwam tutaj uruchomienie kliknięciem myszy. Podobnie jak wcześniej dodaję tutaj when executed by another workflow. Pole, które nas interesuje to data. Wracam do swojego GitHuba, patrzę kiedy ostatnio tutaj uruchomiłem ten build. Widzę, że to było 30 grudnia 2025, więc tutaj mokuję datę 30 grudnia, klikam przycisk Save. Następnie podpinam ten workflow tutaj do reszty tych bloczków, klikam przycisk Execute Workflow. Wszystko fajnie, tylko tutaj na filtrze się wysypało, bo filtr bierze obecną datę. Zamiast tego tutaj pobiorę z when executed by another workflow parametr date i teraz po execute mamy dwa rany z tego konkretnego dnia. Więc zapisuję. Mamy get latest workflow run, pobierz artefakty, no i tutaj pojawił się problem authorization failed. Tak, tutaj musimy wstawić oczywiście swój token. Tak, czyli tutaj dodaję ten token, klikam przycisk execute step. OK, udało się, klikam przycisk save, wybieram execute workflow. OK, widać, udało się pobrać wyniki z 30 grudnia. Dobra, i teraz pamiętamy, żeby dodać tą obsługę błędu, to musimy tutaj podać jakąś inną datę, na przykład Sylwester. W Sylwestra strzelałem rakietami, nie było czasu na puszczanie testów. Klikam przycisk Save, Execute Workflow. No i tutaj nic się nie udało uzyskać. Tak, czyli w tym wypadku możemy tutaj dodać if. Tutaj wpiszemy cokolwiek na razie, tak tylko żeby to padło. Czyli jeżeli ten warunek zostanie spełniony, to normalnie pobierzemy wyniki testów, natomiast jeżeli nie zostanie spełniony, to podobnie jak wcześniej, tutaj zwrócimy komunikat o błędzie. Tutaj jeszcze na filtrze musimy zrobić taką opcję, jak tutaj w settings wybrać tutaj specjalny always output data. Klikam przycisk save. Ładnie tutaj wpadło w ten warunek false. Natomiast musimy tutaj jeszcze poprawić dla danych poprawnych. Tak, czyli z powrotem zmieniam na 30 grudnia. Klikam przycisk save. Klikam przycisk save. Wybieram execute workflow. No i ten warunek if tutaj trzeba poprawić. To znaczy wystarczy, że zrobimy coś takiego, że w filtrze pojawiły się jakieś dane, czyli mamy ID. Zmieniamy z is equal na number exists.
I to tyle. Jeżeli nie uda się odfiltrować danych, to ten numer po prostu nie będzie istniał i ten workflow dalej nie pójdzie. Na koniec jeszcze raz klikam Execute Workflow. Jak widać, wszystko tu działa. Pozostaje jedynie wrócić do agenta AI, czyli Simple Test Results. I jedyne co musimy zrobić, żeby ten agent korzystał teraz z właściwych, realnych danych, a nie z tych zamokowanych, to kliknąć na Get Test Results i zmienić na Workflow SAP Get GitHub Test Results. I tutaj ponownie pozwolić agentowi samemu zdefiniować parametr date. Klikam przycisk Save, otwieram czat i się pytamy, jakie wyniki z 30 grudnia. Tak, mamy podsumowanie, co się wydarzyło. Możemy zapytać, jakie wyniki z 31. Tak, tu znowu powinien rozumieć kontekst, że rozmawialiśmy o grudniu, więc zapytać o 31 grudzień. Tutaj widzimy informację, że on pyta o 31 grudzień, ten nasz Get Test Results i dostaje informację No Test Data Found. No i mamy krótkie podsumowanie, brak wyników. Tego dnia testy nie były uruchamiane. I to było na tyle, co miałem Ci do pokazania w dzisiejszym odcinku. W tym odcinku pokazałem Ci, czym jest agent AI i jak wykorzystać go w automatyzacjach. Zbudowaliśmy razem agenta, który działa 24/7 w N8N i którego możesz po prostu zapytać o wyniki testów z dowolnego dnia. Jeśli chcesz więcej takich praktycznych przykładów, to zostaw subskrypcję, bo z każdym kolejnym materiałem będzie tylko ciekawiej. Dzięki za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.